roganna kalimbubu kami, puang ni puang kami, bujur melala kalimbubu. Bagenda kicap pulung, pulung-pulung metubuh, arih ka pe ola rayu. Bere-bere kempu kami si manteki jabu si mbaru, simpar rejeki tengah jabundu pasu-pasu kami. Anak beru kami, anak beru menteri, sukut Sembiring mergana la repi. Nampe rejeki bage. Si ngalo bere-bere, maju ngadep ke penangdangi kalimbubundu. Iya, Tarigan mergana. Karo mergana. Iya. Ini melemah ate, nesi mesui ate, ras nipi gulu bage, e maka ngayulah tendinta. Jujuri Dibata, berena sangap man banta karina. Ngayu tendinta, jujuri Dibata, berena sangap man banta. Ia ndauh patah nang gendang. Tak usah salaman ya, tak usah salaman. Napang nari salamindu, odak-odak saja. Landek itu saja. Landek itu saja, napang nari salami ya. Iya, bage-bage kalimbubu puang kami. Ginting mergana, Karo mergana, Surbakti mergana, Tarigan mergana, Sitepu mergana. I ja bas pagu gendang enda kalimbubu puang kami payo pagu gendangndu. Maka i bas ersentabi kami man bandu kerna penganiken lata kami Bapa. Dage tertingen-tingen dage kam ja kalimbubu gendang e serjabaten atur-atursa. E maka man bandu kam serjabaten bebaci. Autur kala gedang. Tujuh ko, dan tambah anak bersada. Engkai tongan ena si jadi punya marga Sigarimbun. Selamat ya, jadi marga Sigarimbun kamu. Jadi kalau ditanya orang di sana, entah di mana nanti kawan-kawan, ya bilang kamu udah Sigarimbun. Nah, jadi entah kamu pun ada hobi nyanyi, jangan lagi kamu bilang nanti mama solo lu, udah mama nangin ya. Nah, jangan nanti. Ih, Si marenda ka belaskenndu ge, lanai bage. Jadi, buat kami pun sudah tambah saudara kami, bangga kami, sudah tambah saudara kami dari Luhut Tepu. Jadi, misalnya kami nanti ada pesta, udah kami berani bilangi bapak kam, mamak kam datang ke pesta kami. Terlebih-lebih kam lagi sama sebetulnya saya ini, kalau dari ke mertua kam, mertua kam itu senina saya. Tapi kalau ke bapak kam ini, ya sudah anak beru menteri gitu. Sebab impalku pula diambil si mertua kam ini. Beru Sitepu. Impalku ka kelek. Nah, begitu. Jadi ya, karena bapak kami yang bilang ke rumah, ya kami yang memang di sini kalau perkempun. Kalau perkempun itu kalimbubu dari kalimbubu. Kalau sekolah dulu kalimbubu kuadrat gitu. Kalimbubu kam yang sana kan, yang sana itu kalimbubunya lagi kami gitu. Makanya kan perkempun kan. Jadi kam udah anak beru menteri. Kalau anak beru menteri itu anak beru dari anak beru. Dia anak beru kami, kam anak beru dia lagi gitu. Jadi dia nanti kalau di pesta adat Karo, kam diperintah sama anak beru kami ini. Jangan lagi seperti waktu lajang lah, waktu apa kan nggak ngerti kam. Ya, duduk pula kam di pesta orang Karo nanti tengok bapak. Nah, kalau bapak di dapur berarti kam pun di dapur. Nah, tambah bangga kami, kami tambah saudara kami dari Luhut Tepu. Luhut Tepu ya? Luhut Tepu apa? Luhut Tepu B? Luhut Tepu B bawah ya? Oh, ada turnamen sana. Ada turnamen voli ya. Ya, semoga ya kalian berdua langgeng seia sekata, kata Rafika Duri, seia sekata kalian di rumah tangga kalian. Sepengodak sepengole nina jaga depari. Jangan ada kata-kata yang kasar, yang nggak boleh diperdengarkan sama keluarga, sama istri kita ya. Yang bagus-bagus. Mulai dari ini ke belakang, ya, jadi orang tua. Jadi orang tua yang memberi nafkah kepada istri. Jangan, ya, ini Ame tadi udah keluar. Kurang sehat, masuk angin. Ame, ini pun ya udah berumah tangga ya. Tidak seperti biasa lagi ya, duduk aja kamu. Kalau dari bapak dia, dia manggil bapak juga kepada saya. Tapi kalau dari dia si Singarimbun, ya manggil mama. Ya, tengok keadaan besok, di mana keadaannya, di situ manggil bapak, di mana manggil mama, tengok di mana. Gitu aja ya. Nah, jadinya bujur, bujur jual. Apa itu? Nikmat umur, nikmat rezeki sehingga kita pulung di tengah-tengah jambur enda. Ya. I jenda sitik kita aku erbelas, man kam silih kami Singarimbun, selamat kam pejumpaken anak si mbelin. Sehat-sehat kam silih, bage pe ras turang kami. Nah, bage pe kam man kempu kami, selamat kam. Basken pemerintahan kam enggo sah. Sige basken peradaten pe kam enggo enda sah. Jadi selamat jumpa kam bulan ras matawari. Bujur. Acara adat, ya. Jadi, kami pertama-tama man bandu kira kami, kami beri, kami selamat juga, Bas paksa enda, tuhu kami, kami pengurus Cigring, merasa bahagia, merasa bangga, karena tambah ya kami, gelah-gelah kami, dari kami, dari kami. Jadi, sehingga kami pagi, seluruh bisa. Harapan kami, adi seh kam, kalimbubu kami, sada masa pagi, mungkin kami lebih seh lah. Orang kam saja seh. Jadi, adi la kam berbahan, kami pe la kami berbahan. Bagi kami, selamat. Bagi kami, yang kedua, man bandu, man pengantin. Sekarang kita udah, kalau bahasa Karo kita ipar, walaupun laki sama laki, itu ipar. Nah, orang tua kita ini, mungkin kami ini udah tua, jadi kami berharap di suatu saat nanti, dalam pesta di rumah kami, kamulah nanti yang datang untuk mewakili orang tua kami yang bisa. Karena selama ini orang tua kami ini, bila kami ini, walaupun pesta sekecil apapun, dia hadir. Mulai dari pertama sampai akhir, baru dia pulang. Itulah maka kami ada di sini. Kalau nggak itu tadi, kami udah pulang juga ini. Maka kami pertahankan sampai sekarang juga di sini. Karena bila kami ini sangat patuh. Nah, jadi kami berpengharapan supaya kami juga nanti akhirnya ikut juga bila ini ya. Kami ucapkan selamat kami berdua. Ini tulang kami. Walaupun dia mungkin baru apa tadi? Baru bangun, baru bangun. Sinumpayo. Baru Sinumpayo. Siteku? Sembiring Sinumpayo. Sembiring? Sembiring Sinumpayo. Oh, Sembiring Sinumpayo. Walaupun kami di sini baru Sembiring, kalau di tengah-tengah keluarga kami, kami jadi baru Sitepu. Ya? Nah, itu aja. Jadi, kita kurang, karena mungkin lapang sama aku. Walaupun saya sudah nampak tua, bukan bolang ya, ini lapang. Jadi, OKM kata kami sekitar enda, seperti kami memanggil kami, guru kami, silahkan jadi anak bagaimana kita sehat-sehat terima, cuma rezeki kita, OKM, seperti sekali. Jujur. I bas nusur-nusurna matawari enda pe, kita banci denga pulung i bas ajap-ajapta enda guna ndungi peradaten kerna bere-bere kami Singarimbun mergana ras anak kami Sembiring Sinumpayo. I jenda pemena kataken kami lebe selamat man bandu kam, silih kami ras turang kami beru Sembiring, i bas penjabuken kerna bere-bere kami Singarimbun mergana, jumpa ras ipalna, emkap anak kami beru Sinumpayo. I jenda, silih ras turang kami, i bas kam penjabuken kerna bere-bere kami, toto kami si mehulina nandangi kam, sehat-sehat, jumpa rejeki, ersadalah arih pagi kerna bere-bere kami ras anak kami i bas perjabunna. Janah pe, kai isura, pagi si dapet. Jadi, bas si enda, bujur melala kataken kami man bandu kam Singarimbun mergana, erkiteken i bas perjabun anak kami beru Sembiring. I jenda neh kami man bandu, kam anak beru kami Tambar Malem mergana. Meriah ukur kami, meriah ukurndu guna ngalo-ngaloi kerna cakap kami. Jenda bujur kataken kami silih, bage pe turang kami. Jadi bas si enda, kami tegun kalimbubundu emkap Singalulu Emas, sitik kata man bandu, erkiteken bebere kami enda baru denga iampuken ku kam kerna Tambar Malem mergana, harapen kami, baba-babaindu pagi kerna bebere enda, gelahna tandaina pagi kami kalimbubuna. Jadi kami pe meriah ukur kami, kerna enggo tambah kerna galah gedang suruh-suruhen kami kalimbubundu. Jadi, melala denga nge enda si man turinken erkiteken terem nge enda ka kami sembuyak. Peganci kari kami erbelas. Sitik nari, sope lenga kututup kerna percakapen enda, man anak kami lebe. Beru Sembiring. Nakku, la kin pe Singarimbun enda labo erkiteken edi, kam anak kami kin. Kerna dah kam mamakndu ipalku. Mamakndu ipalku. Beru Sitepu. Aku me si mada ipal. Jadi, enggo makin merakut kerna bapakndu enda sembuyakku. Janah perbulangenndu pe bere-bere kami. Jadi, istilahna i bas kalak Karo, rakut si telu. Enda pe telu jalur enggo dalinna kita ngerakut. Jadi bas si enda lanai lit dalanta erleka, persadalah arihndu ras bere-bere kami, kela kami. Bage me harapan bapak tuandu. Aku Kuta Kembiri nari Marike. Jadi, ntah i ja pagi lupa kam, kurang jelas kapndu, sukun-sukuni bapakndu, anakku, ya. Janah pe man bere-bere kami, tongan. Ya, em tanda-tandaindu kami, bere-bere mamana, aku mama tuandu. Ntah lupa kam pagi, rukun Sinumpayung nindu arah Marike, nterem nge kari si nandaisa. Jadi, si barem aku bujur, si barem aku erbelas, bujur ras mejuah-mejuah man banta kerina, sehat-sehat kerina, jumpa kam bulan ras matawari, mupus anak dilaki diberu, em toto kami kalimbubundu. Bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Bujur. Aduh, karna i bas si lit pagi lagun kami, tambah pagi anak beru kami je. E maka selamat kam kila pejabuken anak si jumpa mbelin, bage pe turang kami, kelengi jabundu turang. Karna kam umurndu nguda denga, tapi perukurenndu harus enggo metua. Bage me kami, em kami kalimbubundu, Sembiring Sinumpayung ngataken bujur man bandu, bagem cakap kami, nange kam, sehat-sehat kam, kila ras bibi, cawir kam metua, tambah pagi rejekindu. Bujur. Jenda kataken kami melala bujur man bandu kam puang kalimbubu kan. Enda kam bas kam mereken kata ajar, pasu-pasu man kami anak berundu, kamilah kam ngatakenca bujur ngenca kami beluh. Lebih kata, dari kata bujur, lanai kami ngasup. Dibatalah pagi ersemulih man bandu, bas ajar si enggo berekenndu man kami. Sebab enggo me enda tuduhkenndu man kami, anak berundu, kerna kekelengen man kami anak berundu. Beranji nari pagi ngasup, erngasupna kami ngemban si enggo ibebankenndu pagi ku kami atas gelar anak beru menteri bas jabundu kam, puang kalimbubu kami Tambar Malem mergana. Ras pe man bandu pe kam, kalimbubu kami si ngalo ciken. I bas kam mere kata telah pedah man kami, khususna kami, aku pengkirani. Melala bujur permen. Ras pe beban si enggo bebankenndu man kami, man bangku khususna pengkilandu, jem pagi kuajar-ajari, pagi impalndu e, ras pengkilandu si mbaru. Kubabai pagi ngepkep kam kalimbubu kami. Bage pe kam kalimbubu kami, kam si ngalo perini. Mami, enggo gia kam ndai la bereken kata pedah man kami. Kami pe la kam erpengejak. Tah kami nge ukurndu mehuli. Gia la kam erbelas man kami. Kami beberendu e da kam. Seh kal enggo mengerti ku kam. Sebab uga pe nina kakap aku beberendu. Kuangka gua ukurku. Jadi bas si mami, bujur kam ningku man bandu. Ras pe kam bage pe kam si ngalo ulu emas, kam kalimbubu kami Sembiring. Jenda kam kugejap kalimbubu kami Sembiring mergana, enggo pe bagenda paksana, enggo kerabun matawari. Kepkepndu denga ka kami, je ngata bujur kami. Sebab cidahkenndu uga kekelengenndu man kami, anak berundu. Maka ajar-ajarindulah pagi kami, anak berundu e, gelah erngasupna ka pagi kami ngemban tugas i bas kegeluhenndu, e me ningku bas kami nari. Kuakap bage ngenca kuakap cakap bas aku nari, melala bujur. Itu pun sendalanen. Kam si namati kami, kam kalimbubu kami, kam si ngalo perkempun, ciken, bage pe si ngalo perenen ras si ngalo ulu emas. I ja pe kalimbubu kami, tuhu gejap kal kami, i ja pe tuhu tampak da kam i je kerina guna ngarak-ngarak kami, kami anak berundu, i ja pe bas ndungi peradaten, kerna senina kami, gia senina kami enda jumpa enggo mbelin. Jadi jenda bas kerina si lakokenndu kami ertoto man Tuhan, Tuhanlah si ersemulih mereken pasu-pasu kesehaten man bandu kerinana. I ja pe ndai toto ras pasu-pasu isehkenndu nandangi agi kami, bage pe nandangi bapa kami, enda pe erpengarapen kami, Dibatalah si masu-masusa, segelah kai si isurakenndu kam kalimbubu kami, seh pagi kerinana. Jadi jenda nari pe, i ja pe ndai bapa kami, gia ia ngampu anak enggo mbelin, tapi bas ku lebe wari enda pagi, ibabai kami pagi kerna senina sembuyak kami, rikut ras anak kami, nandai bapa kami. Maka bas enda pagi adi lit dahin-dahinndu, ula kam lupa ertenah nandangi senina sembuyak kami. Adi la ietehndu, persingetindu nandangi bapa kami Singarimbun mergana, segelah ia pagi pesuhsa nandangi senina sembuyak kami, bagi kam, bapa kami si jenda enggo ijadiken Singarimbun mergana. Jadi jenda kalimbubu kami enda enggo tambah teman kami sendalanen si ndahiken dahin bas tengah jabundu. Maka bas jenda ning kami sekali nari melala bujur man bandu kam kalimbubu kami, i ja pe enggo cidahkenndu keleng atendu nandangi kami kerina anak berundu, maka tetap iarak-arakndu kami seh ngasa paksa enda. Jenari pe man bandu kam orang tua kami, kam bapa kami, i ja pe kam bas ngampu anak enggo mbelin, i jenda tuhu mbelin tanggung jawab si arus idalankenndu. E maka bagi nandai kalimbubu pe, dah kam i ja pe tanggung jawab enda guna ngajar-ngajari senina kami, segelah ietehna pagi uga bas peradaten kita kalak Karo. Adi banci ula min kenca dung kerja enda pagi, lanai tandai senina sembuyak kami enda kerna kalimbubu ras puangndu puangta. Enda marapen kalimbubuta. Jadi endam tugasndu kam bapa kami ras nande kami, guna mbabai senina kami ras impal kami, guna nandai-nandai kalimbubu enda rikut seh puang nu puang kerinana. Janah ning kami pe, kami tegun anakndu i jenda, kita sendalanen, selamat ning kami man bandu, i ja kam enggo pejabuken anak gia enggo jumpa mbelin, tapi gejap kita enda kerina Dibata si masu-masusa, maka banci sidalanken seh bas paksa enda dem alu keriahen ukur, banci denga kita jenda pulung kerinana. Nah, jadi aku pe bagenda mencaku sitik erbelas man bandu kam bapa kami ras nande kami. Sekali nari kami, selamat kam bas pejabuken anak si enggo mbelin. Bage pe man bandu kam senina kami ras agi kami. I ja ndai nina kalimbubunta enggo ndai begindu. Jadi kami sebagai keluarga besarndu Tambar Malem berharap ke depannya kam pun ikut serta bersama Tambar Malem di mana ada kegiatan yang kita selesaikan di kalimbubu kita. Misalnya ada nanti pesta, kita harus sama-sama hadir. Itulah tanggung jawab kita selaku kita anak beru yang udah bersatu dalam keluarga Tambar Malem. Jadi itulah harapan kami sama kam adik kami berdua. Selamat kam dalam menempuh hidup yang baru. Semoga kam sukses dalam menjalani rumah tanggandu dan Tuhan memberi berkat ke dalam keluargandu dan nanti kam mendapatkan anak laki-laki dan perempuan di tengah-tengah keluargandu. Itulah doa kami, kami abangndu. Jadi bagenda me tambahi kami, kerna cakap bapa kami ndai, bujur ning kami man bandu. Beru Sembiring. I ja bas tampak pulung denga kam kerina kalimbubu rikut ras puang. I ja bas kerja kerna petunggungken, pehagaken perjabun bebere kempu. I bas si enda kalimbubu puang kami. I bas kami la beluh anak beru, anak beru menterindu. Tapi i bas kinikelengenndu kam kerina kalimbubu puang kami. La teridah kami la beluh anak beru, anak beru menterindu. I ja ndai kam enggo erbelas nehken cakap kinikeleng. Rikut pedap ajar toto si mehuli i ja bas perjabun bebere kempu. Mama, mami silih kimpang. Permen mengkilana, permen bibineng. Kam puang ne puang si ngaloken perkempun Tambar Malem mergana Bangun mergana. Malem kal ate kami. Maka i bas si e Karo mergana. Manik mergana impal turang nande dangko. I ja kam enggo nehken toto ras pasu-pasu. I ja bas perjabun bebere kempundu e. Maka seh pagi kerina toto pasu-pasundu. I ja bas perjabun bebere kempundu e. Tambah-tambah si e, silih impal Sembiring mergana. Malem kal ate kami silih impal. I ja sehkenndu permen kami tengah jabu kami. Gia sekali kami erjumpa ken anak si enggo mbelin. Tapi i bas si e silih impal ningen ku tulangku. Maka tambah-tambah pagi rejeki ku tengah jabu kami bas toto ras pasu-pasundu. Maka kam pe karina cawir metua man penggurun kami nggeluh, bage me kalimbubu puang kami. Maka i bas si e man bandu kam karina kalimbubu puang kami. Bangun mergana, Sitepu mergana, Ginting mergana, Sembiring mergana. I ja kami ndatken anak si enggo mbelin. La lit gegeh kami anak beru, anak beru menterindu. Maka i bas la payo e mama mami silih impal dingen ku turang puang. Ajar-ajarindu pagi kami turang nande dengku, bage nina beru Sembiring e. Maka erbuah pagi kerina toto pasu-pasu si berekenndu bas perjabun ku bere kempul. Simpar pagi rejeki ku tengah jabun. Lampas dat tuah si nangkih mayang si nuntu cimpa. Maka bage. Anakku, teman bapana turang nandena. Permen bibina, permen bengkilana. I ja ndai enggo erbelas kerina kalimbubu puang tenahku teman bapana. Maka bage permen bengkilana, siajar-ajaren permen bibina, siajar-ajaren kam pagi ras impalndu e. Alu bage nakku, la teridah pagi kami bibi bengkilandu la beluh. La teridah kami bapandu ras nandendu la beluh teman bapana. Maka malem ate kalimbubu puang pe, bage me anakku, bage permen bibina. Maka i bas wari si sendah, i ja bas perjabun erdemuken impalndu e nakku, beru Sinipayung e. Tatap-tatapndu kerina kalimbubu puang pe. Bage me anakku, bage me anakku teman bapana turang nandena. Maka i bas si enda silih impal, Singarimbun mergana beru Sembiring. Malem kal ate kami kalimbubundu. I ja bas baban si mberat e silih impal. Sampatindu kal kami kerina kalimbubundu. Maka si e turang beru Sembiring. Kam pe jenda nari ku perlebe. Mejuah-juah sehat cawir metua kam. I ja kam erjumpaken anak si enggo mbelin. Bagem silih impal Singarimbun mergana. Bagem turang beru Sembiring. Tambah-tambah ersada arihndu ras silih impal e. Seh kerina sura-surandu jenda nari ku perlebe. Bagem toto pasu-pasu kami, kerina kalimbubu puangndu. Maka bagem anakku, anakku nande Biring, bebere mamana Singarimbun mergana. Adi enggo kam erdengu ras impalndu e nakku, terbeluh turang bapana. Terbeluh kam muat ukur bibindu e ras bengkilandu e. I ja bibi ras bengkilandu e erjumpaken anak si enggo mbelin. Maka bagem anakku, ersada arihndu ras impalndu e. Maka seh kerina toto pasu-pasu kalimbubu. Cawirlah pagi perjabunndu. Simpar rejeki ku tengah jabundu. Mupus anak dilaki anak diberu. Maka selamat ningkangi sekali nari man bandu kam anak beru, anak beru menteri kami. I ja kerna enggo seh kerna anak kami ku tengah jabun. Kam pe tambah ersada arihndu. Cawir kam kerina metua simpar rejeki ku tengah jabundu. Ya. Ndet. Enggo banci seliken kepela pertadingen kalimbubu pendebe si empat merga termapasana. Arah Singarimbun merga. Pasu-pasu kami, kalimbubu puangndu, soh sura-surandu, jenda nari ku lebe. penggugup kami, i bas panggung gendang enda payo panggung gendang. Maka i bas enda, ersentabi ate kami man bandu para pengadi kam labo kami enggo pang bage tertinggal-tinggal. Jadi buku gendang e serjabaten menteri-terinsa. E maka man bandu kami serjabaten bebaci. Otur, kata gendang. Ula tambah-tambah bah ukurndu, ajar-ajarindu kami, perban jenda pe kami perlu nge erlajar, terus nge ajar-ajarindu kami, maka kami erbeluhna. Enda kata bas aku nari, nterem nge kami si nambahisa, bujur. I bas usur-usurna matawari enda, banci denga kita pulung i barong-barong enda. I jenda kami anak beru Singarimbun, e kap anak beru menteri i tengah-tengah jabundu, Sembiring mergana. La pe arah Singarimbun enda ndai, aku anak beru menteri, cuma aku bere-bere sendiri. Jadi, i jenda ningku selamat ning kami man bapa kami, i bas kam jumpaken turang kami si enggo mbelin, enggo tambah turang kami, enggo tambah kalimbubu kami. Kami senang meriah kal ukur kami turangndu, anakndu. Janah man turang kami pe, kami sangat bangga. Kam mau mengakui Singarimbun mergana jadi mergandu, selamat datang di keluarga Singarimbun. Itulah kami di kakakndu kami. Mungkin kam nggak kenal sama aku ya. Aku tinggal di Loteku. Nah, kakaknya si Ari. Jangan hanya aku mau pesta, jadi kupakailah marga Singarimbun. Hanya biar siap adatku. Kakak mohon, tolong jangan. Nah, kami minta Singarimbun ini nggak banyak. Loteku, kam tahu Singarimbun berapa rumah tangga cuma. Nah, itulah kami. Nah, jadi kam udah jadi adik kakak. Dulu bapak aku manggilnya wak, wak, aku bilang. Tapi udah jadi bapakku. Nah, itulah dia, itulah sempitnya dunia ini. Jadi, buat adik kami, duana, rukunlah rumah tanggandu, kumpuli uang, kalau apapun usaha, apapun pekerjaan kalian, di mana nanti kalimbubu kita mengundang kalian, nggak bisa satu, duanya satu. Nah, itu permintaan kakak ya. Kami pun semua ini orang sibuknya semua gitu. Tapi karena saling menghargai, nah, itulah kita orang Karo. Kam nggak lagi, jangan besok, "Ih, aku nggaknya apa, karena udah pesta itu ajanya." Nggak, jangan. Nah, Singarimbun ini nggak banyak, di Langkat ini nggak banyak Singarimbun. Di tanah Karo sana pun nggak banyak. Nggak banyak Singarimbun. Nah, jadi banggalah menjadi Singarimbun mergana ya. Nah, wajah saya, kakak tengok tadi ganteng, mama Rimbundu nyanyi adu pengantin. Ih, Singarimbun nggak ada memang yang jelek, ganteng-ganteng semua. Tahu kan? Nah, perasaan kan kenal Ari, Brema kenal itu. Nah, kan tengok kan, ganteng-ganteng semua, gagah-gagah semua. Nah, kayak pengusaha besar semua. Nah, makanya kakak bangga dengan turang-turang kakak kayak gitu. Nah, jadi datang ke rumah, kita dekat sama rumah Ari. Nah, Ari itu adik sepupu kakak. Jadi kalau apapun keluhan, tanya, ya. Nah, itulah cuman pesan kakak. Nah, selamat buat kalian berdua, ya. I jenda silih asa gegeh ras ngasup kami. Enggo ikepkep kami kam. I ja mulih bena aku silih, jadi pikirenku silih. Kerina kalimbubu la tanda-tanda. E maka pagi-pagi ndai pedah turangndu. Babana tanda-tanda 10 rumah nari. Ola sempat pagi njuru. Singarimbun e nina turangndu silih. E maka kubaba tanda-tanda silih 10 makreta. Kutatap kade-kade e. Erkiteken lit kunci kerina gelah pedahar silih. Ateku ola lit kam njuru, kam kalimbubu kami silih. E maka tanda-tanda ndai, bah dok kereta denga gundari. Sige turangndu kurang sehatna, ndai silih. E maka silih, Ntah uga nge akapndu perbahanen kami. Ntah kurang bage min atendu silih. Ampun mbiar kami ndai mulih tobang kari lakon silih, bayak ateku. Asa gegeh kami silih, oge kena kami kam. I bas kekurangen kami silih, ajar-ajarindu kami. Adi mehaga kam silih, kami bangga anak berundu. Adi kutatap perlalu ndai silih, la dung aku kupudiken kam silih. Mejile kuba perlalu ndai silih. La bela kuba ina jelma si nterem. Kupudiken kam la dung aku silih. E maka i bas silih-silih enda, i bas kam jumpa mbelin ras permen kami, tuhu-tuhu malem kal ate kami. I bas kekurangen kami, ajar-ajarindu kami. Enggo silih. Bage pe man kam, puang kami si Sipayung. E subuk kam si pemeren si perimanen, impal mama mami. Bagenda-bagenda kami anak beru menterindu. I ja i bas kekurangen kalimbubu kami, engkap perangin-angin mergana, enda kekurangen kami anak beru menterindu. I bas ndai impal mami, ajar-ajarindu kami. Ola kam erleca-leca, guna ngampeken dahin si enggo iapekenndu man kami. Enda cakap kami man bandu, gelahna kam pe si Sipayung mergana, sehat serasi sikula i bas perjabun. Emkap kerna permen kami ras silih arah impal kami. Jadi endam kami i bas anak beru menteri. Ini nggak bas kita anak beru menteri. Atas kerjasamanya, thank you. Mantap. Ini baru. Bage pe man bapa kami, sekalenda sikap kerina. E maka bujurlah man bapa kami, bage pe nande kami. Bujur ras mejuah-juah e kem kerina man pindonta, gelah sehat kita kerina, wari pe cerah, em pindonta kerina, murah rezekita. Amin. Man impal kami, bage pe ras turang kami, enggo kami turang i ja impalndu, ndube kukataken, oda kita ku Pulka ndai ningku. Pagi-pagi saja kam ku jadah. Aku pe kurang sehat naluna. Jadi na, e maka pagi ndube kami reh turang. Mindo maaf kami man bandu. Kirim salam kari dingen man impalku ndai. Sehat-sehat kita kerina dingen. Kami pe erbelas man bandu, duana. Kerina turang kami, sehat-sehat kam kerinana. I bas enda pe idah kami sada arindu kerina, meriah kal ukur kami. Enda pe man turang kami Yudi, selamat kam pejabuken anak bas wari si sendah. Ola kam sedih, turang. Enda kami pe meriah kal ukurna i bas wari si sendah. Enggo erjabu permen kami alu mehuli bas wari si sendah. Kami pe ertoto gelahna sehat sura-surana, kam pe sehat-sehat. Em toto kami. Jage man permen kami pe, selamat kam permen kami, pilindu ya, pe kasih nari. Selamat kam pejabuken i bas wari sendah. Pesan bibi, walau pe kam nguda dengan anakku, tapi i bas wari si sendah kam enggo jadi kalak si tua-tua. Jadi erlajarlah kam man kalak si enggo metua ya. Erlajar kam man kalak si sukses ia bage. Nungkun-nungkun kam. Uga carana gelahna jabuna pe damai. Uga makana ekonomina pe sukses bage. Jadina kelengi jabundu ya. Saling kata kadendu kin ndai. Ini do kakakndu e. Kumpul-kumpul duit nina. So, nterem kami, ibindu pe bage pe rasken bapakndu kerina. Ntah katawari kami pagi ertengah, reh ka kam ndahi kami, meriah kal ukur kami bage. Jadina em campur beras, sehat-sehat kita kerina. Bujur ras mejuah-juah, bisa singapalisa. situhuna kita enggo ibereken kesehatan, ibereken rejeki, kerna guna ngerjaken kerja adat permen kami ras anak kami, bage pe arah enggo piga-piga wari si lewat enggo sah inikahken. Pertama, man kam kalimbubu kami, melala bujur ikataken man kam, iberekenna kesehatan, ibereken Dibata kesehatan man bandu sekalak-sekalak. Karna kam enggo ndabih-ndabih nari asa gundari, enggo ngepkep kami asa gundari enda. Kejuah-juahenlah man kam sekalak-kalak. Kami la banci mereken kai si iberekenndu si gundari enda. Ntah i ja kin ndai pe lit kekurangan-kekurangan, bage pe perpanndu, ras perkimbangken kami ama. Mindo maaf kan kami kerina anak berundu, karna bage ka ngenca kebeluhen kami, maka ajar-ajarindu kami. Gelah erluhna kami ke depan, gelah erbancina kami ngepkep kam, kam kalimbubu kami. Bage pe man kam anak beru menteri kami, melala ka bujur ikataken kami man bandu, karna enggo piga-piga wari si nderbih asa gundari, ersada kam kerina, guna ngerjaken kerjaan enda asa dung. Bage pe kam man anak kami ras permen kami, kam enggo erjabu. Adi enggo erjabu, kelengi orang tuandu, bage pe pihak si diberu ras si dilaki. Karna engkelengi orang tua enda, je suatu keberkahen ibereken Dibata. Gelah kam pe ipasu-pasuna, sada kesehatan ras keselamaten, bage pe rejekindu murah man Dibata. Bage ngenca pengeranaku, ntah i ja lit si nambahisa, bagem, bujur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama, kami ucapkan man adek Agita Manja, selamat kami adekku, selamat jabuken bana, semoga bahagia selalu. Bage pe kam bapa kami, selamat kam pejabuken anak, ras sehat-sehat kita kerina, mejuah-juah kita kerina. Amin. Kami mawang muda. Nderbih nari kuidah, la bagi ukurndu kuidah, mamang muda. Ntah ja ilepak kami, mamang muda, ajar-ajarindu pagi kami, mamang muda. I bas si je, sehat-sehat kami, mamang muda. Toto kami, mamang muda. Bujur, mamang muda. Bujur man bandu kam, kerina anak beru kami, e mekap turang kami, anak, silih ras kela kami. Jadi, jenda man bandu kam anak beru kami, aku dah kam enggo bujur ningku man bandu kerna cidahken kena kepeken kekelengen kena man kami kalimbubundu Tambar Malem mergana. E maka bas enda aku la beluh ngatakenca bujur, melala selain kata bujur. Adi lit denga ndai kata lain selain kata bujur, kuakap e kang enggo si kubelasken. E maka bujur anak beru i bas kekelengenndu. Dibata i bas wari enda, kerna enggo iberekenNa kesempatan ras kesehatan man banta, lako ndungi peradaten anak kami ras bebere kami. Makana kami lebe man bandu kam anak kami, anak beru Sipayung. Enda rana dapat kami bujur man bandu. Erkiteken idah kami keleng atendu nandangi kami. Latih, latih, latih. melihe, latah pe melihe. Kam bapa tah pe kurang nandangi kami. Maka ndai kataken kai bujur man bandu. Kami man Dibata. Ibereken arti-arti. Lipat man bandu sekalak-sekalak. Mulih kam kari ku inganndu. Sekalak-sekalak, sehat-sehat kam kerina. Bage pe ning kami man anak menteri kami. Gelar ning kami man bandu anak menteri kami. Gegehndu e, ini ngasupkenndu e nandangi kami. Tah kami labo kami ngasup balasen man bandu sekalak-sekalak. Bage toto kami man Tuhan Dibata. Ibereken kesehatan ras rezeki man bandu. Mulih kam kari ku rumahndu sekalak-sekalak. Sehat-sehat. E maka la kataken kai bujur man bandu. Bage pe man anak kami si jabu. Adi enggo jabu anakku, ola bagi si enggo-enggona. Kuapa si mehulina? Kalak erjabu bagelah bahanna anakku, anak si muda. Kada sehat-sehat kam duana, anakku. Arah bere kami. Adi erjabu ola rubat-rubat, ola jadi ukuran orang tua. Adi banci gegehi cari ola susahi orang tua. Makana, adi labai kami karena bage pe anakku. Ola ia aku nggak bisa, Mak. Tidak, Mama enak. Tapi adi nala dera sama sekalak. Duana, lena. Jadina, karena ola nge depi arah kecil anakku. Ola nge tendu ngena. Ola kuat. Sarine kelengi. Cuma bisa enggak jadi susah orang tua. Hah? Karena, bage pe man bandu, teman kami sendalanen. La kataken kami bujur sembuyak kami. Atendu keleng nandangi kami. Tapi nari nge aku ndai. Kome kami ngalah ngepet kami, sembuyak. E maka la kataken kami bujur man bandu. Tuhanlah memberikan gegeh arah rezeki man bandu, kalak. E makana bujur ras mejuah-juah kasihna. Aku pe labo ngasup ka ngerana si barengen ka. Bujur ras mejuah-juah. Ris, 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 tangkap. Jadi, anak beru kami, tuhu kam ndai erbelas ngamburken iluh, kerna ngakap kami kalimbubundu. I jenda anak beru kami, mindo kami ku Dibata, gelah Dibatalah bagi bereken rejeki si simpar ku tengah-tengah jabundu sekalak-sekalak, bage toton kami kalimbubundu. Bujur, ya, man bandu perkolong-kolong, tambahindu kerna